Oh, kapitan. Ay won ni Kapitan Datoy. Nyamat nga ta iti maitulong ko kada kayo apo. Long time no hear, kapitan ah. Hmm. Ka tinmawagak, tamang matan. Dandani manan ti panagbubuto. Iso nga umayak manan kulditek manan sika. Taamom, kapitan. Noon yaman iti nangyari iti napalabas nga election di 2016. Kat pakawanan ka. By amon diay. Past is past. Let's forget and move on. Kas jay, kapitan, ti kayat ko. Kat niya ngay palplano ko mga tumaray manen akas mayor. Kat amumotan, kapitan, tinapasamak din napalabas na yan. Jay dakkel ko mga butok nga maanak ni barangay yo. Kat binmasit day butok. Gapos tandak nga sinuportaran, kapitan. Tanalipatan dagi indundunar ko nga tugawan na kaldero kaskada. Mas pay nga pinamuram di kalaban ko, tanagbayad ti cash. Kat I cannot do anything, kapitan, because both buying I cannot control. Both buying is very rampant. And we know that both buying is illegal. And therefore, it is illegal. Kasjay. Katamom, kapitan. Dagita butante di tayan nyo niya, kapitan. Dagita nangilako ti butbuto da. Itigatan ti 150. Dapat, you learn your lesson from now. Tatagatan iti 150. Talo nga tawon nga nagkurakot dahil ta pinangabak yo. And I'm sure you've learned your lesson, kapitan. Among kapitan, let's change the topic. Let's, like what I said, let us move on. Let us prepare for the future. Kat nagdesisyon ng kapitan nga tumaray manan ti pagkamayor tataumay nga eleksyon. Ta naikanak iti dakkel nga namnama. Kat nagpasurbiak ti barangay yo, kapitan. Kat amom ti resulta ti survey kat kunana nga mabalin uno adat ti pag-asak na dumakkel gayam jay butok di ayan nyo. Taan niya ngay nagbabawi da. Galang ibutos di kalaban ko. Iso nga dakkel iti tsansak nga dumakkel ti butok manan. Iso dayta iti pag-asa nga iloklok forward ko, kapitan. Iso nga dawatak kuma iti suportam daytoy umay nga eleksyon. Iso maron nga idinaaba ka kat hangko nga sinubli dagita indundunar ko nga tugawan tas kada kaldero ken dadumapay. Nga mamom, kapitan niya. No ibuto dak kat mga bakak may kanak iti oportunidad nga makatugaw nga mayor. Sigurado, kapitan. Nangita taltalon dita, kapitan, nga nagmagang. No siyak ti mga bak nga mayor, ay na, agbabasa dagita nga taltalon. Uray dyan nuwang maikaglis. Aglayos, kapitan, ti danom dita taltalon. Tas sumaringit dagita pagpagay nga kaslang nga urmot. Ibagbaga kanyang, kapitan. Mark my word. Because I'm the marigatanak pa yun nga English, kapitan. But what I'm trying to say, I'm the man with word of honor. Dedicat mo sa one, kapitan. Anyway, kapitan, i-point ko lang dito'y iso nga tinawagan ka katulungan dak kumait dito umay nga eleksyon tapno nalinis. Bantayan tayo dagita kandidato nga awan ti maaramidan da nohaan nga gumatang iti buto. But buying nga kunkunada iti English. Bantayan tayo dagita agilaklako ti buto da. Ibutos tayo dagit kandidato nga rumbong laang nga makatugaw tapno mangi daulo iti umili. Kastamat iti pagimbagan da iti ili tayo kasjay, kapitan. Sige, kapitan, nalangay ta paturugan ka nga rod, kapitan. Alam may nga rod, sige tapagpanpanunuta. Goodbye. Allah sige naimbag nga rabi emat.